Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Ali Mawla Ali Mawla Ali Mawla Ali Ali Mawla Ali Mawla Ali Mawla Ali من كنت مولاه فهذا علي مولاه من كنت مولاه فهذا علي مولاه اللهم Ka zaɣisi Annabi ni o yiŋnima, ka a zaɣisi bɛ yɛltɔɣa, hali ka di chaŋ ti paami ya, nyin zaɣisila bɛ litaafinim karimbu gba. Ka a tuhiri li bɛ litaafinim gba nyin tuhiri li mi, nyin ku karim, ka a zaɣisi li. To ka n yɛra, a pala ŋun ni nya lala baŋsim maa. Anabi ni ti baŋsim shɛli maa, a pala ŋun nyari li. Lala baŋsim shɛli anabi ni ti maa, a pala ŋun yɛn nyɛli m mabia. Bayan dina, a pala a ku tooi zaŋ dimli ni nira ka tom bɔri ni a ti o di alibarika. A mali alaafee. Ma lala baŋsim maa, ti ni zaŋdi a baŋsim shɛli tira, Annabi alibarika maa m-bala maa. Annabi di alibarika maa m-bala maa m mabia. Dini ka ti zaŋ tiri maa. Lala zuɣu a nyɛ a nyɛ ninvuɣ so ŋun mali dimli ni annabi ni o yiŋnima ka bɔri ni a di li, wula ka a diri li? Ka n dihi tabili ni kaman ban mali dimli ni annabi m-mali dimli ni annabi yiŋnima. Ka ti tooi karindi lala maa n-tiri anfaani ŋɔ ka di be redio ni m-be talivishin ni ka bɛ nya li ni soochi ka zaŋ li ni bɛ zaŋ li ku bɛ bukaata. Tɔ! Din tooi niŋ ka di bi tum ti ba. Din tahi li nyɛla dimli shɛli bɛ ni mali against Annabi ni o yiŋnim maa zuɣu. Maka yoli ka n Duuma Naawuni yɛli ti Kur'aani, Wattakullah wa yu'allimukumullah. Zomiya Naawuni ka Naawuni baŋsi ya. Ashee di baŋsiri a mi yaa, baŋsim shɛŋa beni yaa, a ku tooi chaŋ ti gili nya litaafi shɛli ni nti dali daani karimli. Di daan taliga di kɔdɔriko di nyɛla wuntizo shee a zo Naawuni ni yɛlimaŋli. Ka Naawuni zaŋ a gbubi li Naawuni dab gahinda, wallahi ka bɛ wobis a ni yɛlimaŋli. Di ka biɛhim di puuni. Annabi alikauli m-bala ni al'umma maa, di mali ma nambɔɣu pam ti ni ti kana ti be biɛhigu shɛli afa nim ni tooi ya, afa ni tooi yaagi o noli n-yɛli yirim ka na tɛhiri ni o nyɛla afa. Afa simsimi ka a yina ka salo maa ka bɛ yula ka nyari alaama annabi alaama ni ka nyari Naawuni alaama ni ka di dolisi salo maa. Lala zuɣu Ansa shɛli din dalim lala bɔhigu maa nyɛla, a bɔri ni a nya lala baŋsim maa yaa, ka leegi ŋun ni tooi yɛri li yaa? Yi niŋ katiŋ ka chɛ jɛlinsi shɛli yin mali zaŋ dalim Annabi, ni jɛlinsi shɛli yin mali n-doli Annabi yiŋnima, ni jɛlinsi shɛli yin zaŋ doli ban doli Annabi ni o yiŋnima. Yi chɛ li soli maa ni o tin ya, domin Naawuni rahima naan yi o. Ka n naari ka yɛra n teeri m musulima biligu zaaha, ti nyɛla Naawuni ni o rahama puuni alizumma din nyɛ bahigu ti nyɛli ka di gari Ramadan alizumma din nyɛ bahigu maa ti nyɛli di naam maa din gariya. Di gbunni nyɛla ti pala ban ni lahi nya Ramadan ŋɔ puuni alizumma yaha. Lala zuɣu Alizumma ka di nyɛla Ramadan ŋɔ din chɛbisiya faashee yuun din kanna yaha m mabihi. Mabihi ti leemi ban tɛhiri di zuɣu viɛlɛŋga. Ti zaŋdila lala fursa maa n suhuri na gaŋ Naawuni Kudratu Jabbaaru na ŋun nam nyɛvili n tiri nyɛvili ka leegi ŋun deeri nyɛvili ti suhuro o chɛ ka ti nya Ramadan o chɛ ka ti nya alizumma din yɛn be Ramadan din kanna yaha Ramadan din ti yɛn nyɛ laasi Ramadan yuuni din kanna Naawuni chɛ ka ti nyali ti mi yɛn nyɛli ka ti nyɛli ni alkhairi n duma Naawuni ŋun tiri nyɛvili n duma Naawuni ŋun nam nyɛvili Ka tiri nyɛvili ka deeri nyɛvili, tim ti nyɛvili wɔɣinli, ka ti ti alaafee, n-ti ti ariziki, ka ti ti gulibu shɛli din nyɛ amaŋmaŋ gulibu. Naawuni niŋ lala ti ti, ka ti zaŋdi lala fursa maa ti tiligi aduwa ni ka yɛli li, ka ti lahi yɛn zaŋ li naagi ka leegi ban yɛra Ghana ka ti jɛma. Ghana gomnanti Naawuni guli ni ti ti. Bɛ ni yɛn gbaai shɛli ka tiŋgbani maa ka ti nya suhudoo ka di chaŋ ka lɛbigimsim ka di chaŋ tooni, Annabi daalibarika Naawuni baligim li ti ba ka ti a yɛn suhu kam zaaha Northern Region ka ti je ŋɔ maa ka ti mi ʒi ŋɔ maa ka di niŋ haske ti talahi Council of State member ka o be ʒii ŋɔ ni. Ka di ko ka ti regional minister ka o be kpe yin baŋ ni yɛtɔɣ titali m-bala maa. N Duuma Naawuni, ti zaŋdi lala fursa maa suhir a, Naawuni di dihi ba vi. Naawuni gulim ba, Naawuni duhim ba, bɛ ni yɛn gbaai shɛli ka tiŋgbani maa ka di chaŋ tooni baligim li ti ba. Ŋun kam yɛn tɛhi ba alkhairi, Naawuni laɣim ti mini di lan ni alkhairi. Ŋun kam yɛn tɛhi bɛ yino kam zaa zaa biɛɣu, tɔ n Duuma Naawuni di be a nuu ni, labsim li ʒil o, pahim ba nasara. Naawuni niŋ lala ti ti. N Duuma Naawuni, nanima yi ʒiri ʒili, di mi nyɛla yɛlimaŋli. Yi ʒiri ʒili. Yili yi dan mi ku tooi ʒiya ka o yiŋ taari buɣim ka o lara. Biɛhigu maa timsi pam ka ti suhuri na gaŋ Naawuni, Naawuni di deei ti nanim ŋɔ vi. Naawuni zaŋ ya nambɔɣu ka pahi ya zuɣusuŋ, Naawuni pahi ya nasara, Naawuni di labisi ya nyaaŋa. Yi yɛn gbaai shɛli ka biɛhigu maa ka di viɛligi ka chaŋ tooni na n niŋ yulitali lala ti ti. Ya Allah, ti mabihi yi yino kam ŋun be kpe yoma ni katiŋ ki yina ka kana Annabi ki wuhiri suhupiɛlli maa, Naawuni zaŋ Annabi haske pili yi zaaha. Naawuni di labisi yi so nyaaŋa ti yi naagi ka sokam paagi o biɛhigu shee ni alaafee. Naawuni di chɛ ka di nyɛla ti laasi Ramadan m-bɔŋɔ. Naawuni chɛ ka ti laɣindi daaima ka bela suhupiɛlli puuni. Ya Allah, m manima, m banima, Naawuni sɔŋmiya. Naawuni sɔŋmiya. Naawuni sɔŋmiya n-karim bihi taba ka timiya baŋsim din galisi ka mali alibarika. Naawuni niŋ lala ti ti. Ya Allah bi haqqi Fatima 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 wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda fiha an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad وأن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم اللهم إني أسألك خير ما سألك منه عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون. اللهم لا تفرق بيننا وبين حبيبك مصطفاك ونبيك محمد وآل بيته طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ata shalwa tiyan labla kujimala ujinami sasani. Ka ti tuhi mini ka n-kuli ko domin ban kpaŋsiri ni ti observing COVID protocols. Ti yi nimaani ka ti nyɛ ti ninkurigu maa bɛ niriba ayi ka bɛ ti fiila. Ti ni be ti ʒii maa ni ti ma be yi kuriguri dua Alhaji Hamidu mini o nyaaŋa ka simuŋ so ka bɛ gba zaa kana n-ti pahi ban gba zaa yi ka tinsi ti ni pun zaŋ shɛli wuhi ya la zuɣu ti niŋdi ba maraba. Ti yɛn bolila ti regional minister ka o yiɣisi ka di ti fiila biɛla ŋɔ ka ti naan lahi zaŋ ti program maa chaŋ. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. التكبير. الله أكبر. Mbangam. Member of Council of State, Apapamba, Lalima, Chief Director, Musuluma Biru, Manuma, Pasara Nachima, Imam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Damaŋli zuŋɔ n kalam niŋ pahi tuɣusuma nim puuni. N daa mi nyɛ shɛm nyɛla silimiinsi yɛli bi yɛltɔɣa shɛli ni life begins at 40, ni ninsal dariza biɛhigu puuni di piila o ti nyɛ yuun 40. To n daa mi nyɛ shɛm nyɛla n ʒe tiŋkpaŋ tiba di niŋ yuun 44 zuɣu. Di pa shɛli o ni yɛli ni o daha lali maa, niriba pam naan ku baŋli. Milo dahila tab middle school form 2 naya baligu middle ka ti yi maa ni ka Milo ti lahi yiɣisi sɔŋ Ghana School 1982. Din dali hali zuŋɔ ka bi bahi taba. 1983 di daa yɛn niŋ amiliya, ŋuni n daa nyɛ n daa bi chaŋ. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Amiliya maa ni daa ʒi nyɔ shɛli ti ti na, ŋuni n daa tima yuli Abdulrauf ka ti zaŋ ti bia maa. Naawuni mi bia maa nyɛvili kom o be ninsalinima puuni zuŋɔ. O ʒiɛyu n yɛn nyɛla ni a wahala bi bahi yoli. O zuɣu a ku tooi boli ma ʒii ŋɔ ka m bi kana. Yɛlimaŋli n daa yɛn piligi yuuni ŋɔ noli maa, n daa gahila nuu boli m ba Zango ni o Musulim Kpamba of the Northern Region. Ŋuni n-nyɛ Chief Imam Northern Region. Bɛ daa bi dihi ma vi. Sokam daa be n office mini Chief Director ni sooja kpamba, pirin kpamba, ti ni boli shɛba REGSEC, REGSEC members maa zaa daa beni ka ti daa yɛli ni ti boli ba mi na ni ti ti zahim n-nya bɛ ni yɛn sɔŋ ti shɛm ka ti lo noli maa ni suhudoo nti naai li ni suhudoo. Ka ti na bi naai di chɛ dabisa biɛla ni ti naagi. Amaa alhamdulillah ti ni kana ti paai shɛm maa m mali tamaha ni ti ni pili shɛm maa ti ni naai lala. N nyɛla sana ofiisi shɛli ni kpɛ maa ka di bɔri suhudoo ti kamina ni ti ti tum ti dini ti tarigi ni nyɛ shɛli n bo suhudoo ni lɛbiginsim zaŋ ti ti niriba ka n zani kpɛ ka yɛra ni ti kpaŋsim suhudoo ka ti zaŋli bo lɛbiginsim zaŋ ti Northern Region. A yi kana ti lihi ti kundinim puuni West Africa zaa the fastest growing town nyɛla Tamale. Tiŋ shɛli lɛbiginsim ni kanna ka salo maa galisira West Africa zaa ka kan a kpuɣi binshɛɣu din gbaai Senegal n-ti naai Cameroon. Tamale n-galisiri gari tiŋ kam. Di yi nyɛ lala, di simsi ni ti mali suhudoo Tamale n-zaŋ li bo yɛlimaŋsim n-zaŋ ti ti maŋa. Di zuɣu ti yi zani kamani ti ni zani shɛm ŋɔ, ti yɛltɔɣa kpani nyɛla ti bɔrila suhudoo ni ti zaŋ bo lɛbiginsim n-zaŋ ti ti maŋa. Din pahiri di zuɣu nyɛla baŋsim bɔhimbu. Wallahi afa ni yɛli shɛm maa ti bi bɔri ti bi yɛn chɛ ka so lan yɛli ti ni baŋsim ka o mali yɛri ti o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Shɛŋa nyɛla yɛltɔɣa kura ka o yɛli li amaa baŋsim maa chɛ ka o lɛbigi li ka a wum li ka di bi ŋmani a na mi wum lala yɛltɔɣa shɛli o ni yɛri maa. Baŋsim yɔri m-bala. Naawuni tim ti baŋsim. Ti kpaŋsimiya ti bihi zaŋ niŋ baŋsim bɔhimbu shee. Baŋsim ka zaɣ bila. Wakati shɛli kam di malila bukaata. Wakati shɛli kam di nyɛla din maani bukaata. Di zuɣu ti kpaŋsim di bɔbu. Ti yɛn bolila Mahama bia maa puuni ka ti yɛn bolila ti karim shikuru ti karim maa puuni hali nuuni bɔhim baŋsim di nyɛla binshɛɣu din mali alibarika zaŋ ti ti. Ti kpaŋsimiya li, ti yi kpaŋsi li ti ni tuhi nyaŋ fara. Wallahi yɛtɔɣ shɛŋa pam beni ka ti niŋdi li ka di nyɛla ʒii yoli dini n-kpɛhiri ti di puuni. A yi bi ʒiya yoli, luɣ shɛŋa beni ka saha ku saɣi ti a bee tɛha shɛŋa beni ka saha ku saɣi ti a ni a tɛhi li balle a ti tuhi. Di zuɣu ti kpahimmiya ka lihiri ban be ti tooni n-nyɛ ban be baŋsim bɔbu shee n-nyɛ ban kpaŋsiri baŋsim bɔbu ka ti nya bɛ biɛhigu ni chani shɛm. Di chandi ko ka chɛ ti ban ʒiya yoli. Di chandi ko ka chɛ ka ti ban bɔri fitiina. Domi fitiina pala binshɛɣu din bɔra, di bi viɛla. Di zuɣu ti kpaŋsimiya baŋsim bɔhimbu n-zaŋ li bo lɛbiginsim ti ti maŋa, ka biɛɣuni ka ti biɛhigu ka di sa ti ŋmani ti ninkuri gahindi shɛba ban ʒi kpe ŋɔ. Ka mani n-wɔɣi nyaŋ ya ŋɔ zaa, ka man mi m-mali baŋsim gari Northern Region zaa, ka mani m-be n-nyaŋ sokam, ka Naawuni chɛ ka bɛ pii ma ka n zani leegi Regional Minister maa. Naawuni kadara n-nyɛ li. Boligu n-nyɛ li ka Naawuni boonda. N saha m-bɔŋɔ, di zuɣu ka Naawuni boli ma. M bi bɔri ni n zaŋ maa ti yɛn vuugi ka so teegi n yɛla ka yɛl o kiri di mali o. N bɔrila ni yɛn niŋ shɛm yi ti kani zaashe shɛli ni bɛ ŋɔ maa bee yi ti ka dunia ni, dama m pala ŋun yɛn beni kul mali bɛn ti wara. Ka so ti teegi n yɛla ka yɛli, Zaɣila zaamani suhudoo shɛli din daa beni m-bɔŋɔ. Salo ni daa di anfaani shɛli m-bɔŋɔ. O zaamani di daa viɛla. Naawuni tahim o ti tib o na yaha. N Naawuni suhibu ni nyɛ shɛli m-bala. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Di zuɣu n gba yɛrila m ma bitaba sɔŋ ya ma ka ti sɔŋ ti maŋa. Dagbaŋ bi nyɛhila bi nyahi ni nubili yini bi piiri kuɣili. Nubili maa yi ku pɔri ka bo ka a zaŋ li tabili nu karili maa a ni kpuɣi kuɣili. Zaŋ ya ma leei nubili kpalingi maa n-zaŋ tabili nu kara maa ka ti kpuɣi kuɣa maa m-mali li zali ka soli maa niŋ dede ka ti chaŋ ti paɣiri Naawuni Dagbaŋ maa dom dini n-nyɛ Northern Region. Pumpɔŋɔ Northern Region kpalila Dagbaŋ. Din kpalim Dagbaŋ maa ti zaŋ ya yɛli chuɣu ŋɔ labi ka ku gbaai ti gbaai dama a labina Musulinima ban be Ghana a yɛn ku ba n-tɛha Dagbaŋ bi kpuɣirila 60% of Musulinima ban be Ghana. Ashee di yi nyɛ lala Dagbaŋ mali yɛligu yɛri Musulinsi puuni. Chɛliya ka ti zaŋ ti ni mali yɛligu shɛli yɛri maa zaŋ li bo lɛbiginsi ti musulinsi, ka musulinsi nyɛ yaa. Musulinsi yi nyɛ yaa, Dagbaŋ mi nyɛ yaa maa, di saha ti ni tooi zaŋ li bo lɛbiginsim shɛli ti ni bɔri maa ka di ku anfaani zaŋ ti ti ni ban yɛn ti doli di nyaaŋa. Balima m-paɣiya, Naawuni sɔŋya, Naawuni chɛ ka yi wuhiri ti soli. Ŋun bi yɛn ni ŋun wɔriti vuhibu ni niriba bɔŋ ya. Ŋun ʒe nyaaŋa maa ŋun yɛn nyɛ li, ka yɛl a vuɣu maa gɔŋda. Man wɔritila vuɣu maa, yinim ban ʒiya ŋɔ yi ni yɛn nya vuɣu maa gɔŋ ya bee di bi gɔŋ? Din vuɣu maa yi ti gɔŋda, yin zom Naawuni ka yɛli ma, Minista, a vuɣu maa gɔŋda. M paɣiya, Naawuni deei suhigu. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Honorable Minister ti paɣiya ka puhi. Pumpɔŋɔ ti yɛn labila ti ninkurigu ni ti daalifa kpɛma ti yuunda ka ti ti o minti piɛla ka o ti ti fiila ka ti naan labi yɛli m ba Waanwaan sani n-ti a ti Council of States member Colonel Mahmood Taiwo Retired o yɛltɔɣa maa ŋuna mani yɛn deei li yɛli n yɛm m-bala maa yɛn deela yɛltɔɣa maa yɛli ka che ka ŋun ka ŋun ʒiya ka COVID protocol maa ka di observe viɛnyɛliŋga. Di zuɣu ti yɛn niŋla ti daalifa kpɛma bee maŋmaŋ mi o? Hans, Ee maŋmaŋ m-boli li maa. Ka o ti ti ka a bo suhigu. Allahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Kaman ti Shehu Dalo ni yɛn pili din ka o zaŋ pili. O ni yɛn naagi o yɛltɔɣa din ka o zaŋ naai. Di zaɣ yiŋga kam paɣi Naawuni. So daa pili noli ŋɔ ka shiidi ka o daarziifu ni. Amaa ka n Duuma Naawuni niŋ o yiko ka o lo noli maa hal ti paai zuŋɔ biɛɣu pisinaayopɔin. Sa'annan shɛba na doli dɔɣita ni hal ŋun bi mi ni bɛ lɔri noli. Nyin paɣa Naawuni naan be di ni ka lɔri noli maa. Paɣa Naawuni lala. Ti yɛtɔɣa nyɛla zaɣ ŋmaa kaman ti nɔri. ti Regina Mesa ni si yɛli baŋsim yɛltɔɣa. Binshɛɣu kam ka a yɛn niŋ dunia ni ka ka di baŋsim, a ni di wahala. Hali baanjira ka a yɛn ba ka ka di baŋsim, a ni di wahala. Balle din kam kpalim. Man yɛn niŋla adua Shehu Daliwuya ni Naawuni tahi ti yuun na ka ti lan be n nyɛvaya ni. Naawuni niŋ li lala. Sa'annan yinim nachimbaligu ŋɔ zaaha miya kaman a ni kul be dunia ni maa, a malila banima. Bɛ dɔɣimi. To wula ka a yɛn niŋ nya alibarika a ba ni a ma ŋɔ sani, ka ti bi kpe buɣim ni, ka bi di wahala dunia? Din ka bɛ yɛn ni bom baŋsim maa, a bo baŋsim, ka baŋsim maa di ni a ni baŋ ba ni ma ni hachi ni nyɛ shɛli, ka baŋ Naawuni hachi, ka baŋ Anabi Muhammad dariza n-ti kpi kpe alizanda. Qur'ani yɛli, Inna allazina amanu wa amilu salihati. To a niŋ amilu salihati ŋɔ yɛ kanat lahum jannatin firdausi nuzula. Ka naan labina ti yɛli la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la alwanu kullu wahidin minhum shadidun. A Naawuni niŋ a nima ka a paɣ o pahir a mi hal ila yawmil kiyama. O ni niŋ a a yi zaɣisi paɣibu maa, tɔ ni azaaba maa daban-daban n-nyɛ li, di mi zaɣ yiŋga kam ka soochi. Di zuɣu ti nolɔri ŋɔ ti ni ziini tabisiiri ŋɔ zuŋɔ, sokam yɛn zaŋmi ti tɔfiki nyɛla Naawuni tim ti suhudoo. A ni nya ka binshɛɣu kam niŋdi a nab suhudoo, suhudoo n-laɣim ti ŋɔ, suhudoo n-lan yɛn wuri ti. Amaa saha shɛŋa ka di beni ŋun yɛn yi kpɛna. Di zuɣu n Duuma Naawuni ti zani kpe tuhir a, ti daa pa kpamba zaa mini limaan ʒi kpe ŋɔ ni limaan tab bɛn be kpe di zaaha ti lob nia n Duuma Naawuni tim ti tiŋgbani ŋɔ suhudoo. Nana Akufo-Addo mini o nyaaŋa ni o Vice President ni o minority ni majority maa zaaha Naawuni tim ti suhudoo. Ka di nyɛ inna anzalnahu. Ti a tiri bela ʒii maa puuni ka n yabi lima shɛb nakɔhi naa ka o kpɛna. Lala n-nyɛ li, n yi kpɛri lala NTV manija o gba zaaha be kpe. To, ti tudu ŋɔ Regina Chief Limam ni Shehu Daligu ni ni Shehu Doctor Pɛliga ni Saŋnarigu Zaŋgɔnaa n-kana ti paagi Maalam Pali. Ti bela di puuni m-bala maa ka Alhaji Wafa ka o kpɛna. To, yɛtɔɣa maa ti Northern Regional Minister mini Chief Director bɛ zaa kana bɛ zaŋ bɛ maŋ na ti niŋ Naawuni ni, ni Naawuni sɔŋ ba ka bɛ zaŋ yɛla maa chaŋ. To, Kpeendu Naa Yaa Naa bihi ni o yaansi m-bala. Lala n-lahi nyɛ Member of Council of State bɛ zaa nyɛla Yaa Naa bihi ni o yaansi m-bala. Ni bɛn pahi ka ti bɛ yuya bi tooi paai ti sanna dama Naawuni Naawuni mi ba, Naawuni ni yo ba sam viɛlli ka liri bɛ daashili. Dama Naawuni Alikuraani na di bi sheena ka ti yaannim laɣim ka ti ni laɣim ka di galisi ŋɔ. Bɛ yi yɛn wurim bɛ yɛm ni Naawuni chɛli ti ti taba. Maana Naawuni yi chɛn ya ti taba a ku lan tihi a kpee zaɣ biɛɣu. Na o mi yi chɛl a ko ka a kul yɛn chani kul chana kul chana a yɛn ti lɛbila yiŋ yaha. Naawuni di niŋ ti lala. Din beni Honourable Regional Minister tɔɣisiya din be tiŋgbani ŋɔ ni yuuni ŋɔ puuni zaba m-beni. Lala zaba maa m-bali ma ni Maalam Falinim ni Shehu Daligu ni mi ni beni ŋɔ. Ni bɛ nyaaŋa Naawuni yi kɔna din niŋ zaba maa, di yɛn zabirila puri ni. Puri ni maa, man daa kɔri kpe, man daa kɔri kpe, di gba nyɛla pɔribulan shee bɛ niŋla nimmɔhi. Lala maa ka di ti tuɣili nanima, domin di jɛndi Regional Minister nyɛ ɔfisi ni ʒini n-tum tuma maa, o doli goori zaba maa. Lala maa di tatabo di beni. Di mi pun yi polo ka bɛ mi Naawuni nyɛli ka yɛli. To di zuɣu di bɔrila Naawuni suhu, di balimaamnim beni, Maalim Falinim beni, Shehu Daligunim beni, to din tooi suhi ka bɛ ni yɛri zab shɛli maa ka di buɣisi ka bɛ niŋ. Saha maa ni bi zooi maa zuɣu, ti yɛn labila ti manim ŋɔ sanna. A nya bia, paɣa n-nyɛ bia. Paɣ so kam ŋun di suɣili o yidaan yili, bɛn puhi ka m ma be wula ka bɛ mi nyini. Bɛn puhi nyin paɣ maa ka m ma be wula, a bia ka bɛ puri sambani, m ma be wula, amaa o bi mi nyini. A ni daa di wahala shɛli la, dini n-chɛ ka bɛ mi a bia maa. Ka naan yɛli paɣisara ni nachimba mi, Yi mi kpaŋmiya yi maŋ zaŋ chaŋ yi banim mini yi masanim sani. Di niŋla daliri ka kpeen so daa beni, o mini o paɣa bɛ zaa daa kurim n-lan ka yaa. Ka n zo maa guli binyɛra, o ni yi biɛɣu ka o kɔrigi ŋmani bihi n-ti o ba ni o ma. O ni yi biɛɣu ka o kɔr o ti dahin shɛli ka o kɔrigi kpaŋ n-ti o ba ni o ma. Din dahin shɛli ka ba ni ma maa ba maa ti yɛli ni bɛ ti yɛli ni bɛ bɔrila mɔɣu ni nimdi. To bɛ ni bɔri mɔɣu ni nimdi maa, o ni daa chana o daa ʒirila binshɛɣu dibayi, yɔna dibata ka o daa ʒira. Yɔna bɛ daa booni li yɔna, maana ti booni li kooshe pumpɔŋɔ. Lala yɔna ŋɔ maa ka bia ŋɔ maa gbubi chana, o ni yɛn gari maa ka Naawuni dabili ʒiya ka o pii yɔna o ʒini tabi tia ka kom biɛla ŋɔ do o sani ka o piigi yɔŋ na zaɣ yini ti o ka gari chaŋ mɔɣu maa ni. O ti nyɛla kparibua ku n-kuna. O shila kparibua maa ŋmahi nimdi naa ka o ma boli o ti yɛl o, A bi yɛn niŋ bɔri ŋɔ ka niŋ maa ni o di bi bɔri la ni ka kpari ni ka ŋɔ maa ka o bɔra ni di yi di nyɛla zahim di saha lahisari nyaangi n bala ka o ni yɛl o lala ka o yɛli woi oi di zuɣu o yɛn ni o bi yɛn di saɣim ŋun yɛn mi o yi gbe kum di bi viɛla di zuɣu ni lan labi o ni labiri mɔɣu maa ni n-ti paai Naawuni dabili so o ni di ti ka o shɛla ka o bɔh o ka ŋun ka wula ka a kuli ka lan labirina Ni ka n kpe yuɣu na ni n dan ya, ya polo ka n yɛn nya zaa n-gbaai ti ti o. Ŋun yɛli di lan yi wahala zani n-kpe, ka o zani nimaani kom din doya maa, ka ŋuni Naawuni dabili maa nyu kom maa zaa ka chɛ zahim ka bi doya, ka o va o tooi zahim maa m-pali piɛɣu n-zaŋ na ti ti banima maa. Banima maa ka bɛ suhu paligi ka bɛ yɛli ni dunia ni mali binshɛɣu kam ka o bɔri li Naawuni zaŋ li ti o, ka yɛli Achiyaama ni mali aliheri shɛli kam ka o bɔri li Naawuni zaŋ li ti o, ka lan ti o nyɛvili wɔɣinli. Dunia ni mali binshɛɣu kam yɛn muɣisi daadam kam ni Naawuni di chɛ ka di muɣis o, amaa Naawuni tim o nyɛvili wɔɣinli. Dinzuɣu kpaŋmiya yi maŋa, kpaŋmiya yi maŋa n-doli lala tatabo. So ni nya lala ŋɔ, o mi chaŋmi ti nya so ka o ʒiya. N-nyɛ lala Naawuni dabili ŋɔ daa nyɛla gurulana ka o yɛl o yiɣisima nayili gurulana maa mi yiɣisima yiɣisim ka n zaŋ a chaŋ ka a ti nyu di kom ka n di n-gbahi zahim na ti ti m banim maa ka zaŋ o chaŋ ka o ti nyu biɛla ka koli ʒiya o bi mi ŋun di nyu maa nyɛla Naawuni nira ka o nyu biɛla ka koli ʒiya ŋun yɛn nyu maa a yi nyura ti zaa ka n gbahi zahim ŋun yɛn ni o nyubu tarigi m-bala. Din ti bahindi ba nyɛla yɛlimaŋli bela di ko ka chɛ ʒiri. Di zuɣu ka Dagbamb daa na ti yɛli ni kuɣulan shɛɣu mini tandaɣili yi ŋmɛri tab naŋgbankpeeni bɛ chanila kuliŋ ni nti siɣi nyaa ŋuni yɛn du. Di zuɣu Duuma Naawuni ʒii ŋɔ Naawuni niŋmi alibarika niŋ di puuni ka doli ti nyɛvuya. N Duuma Naawuni ti dabisa chaŋya ka niriba mi bukaatanim na be ti sani nyini mi din sɔɣi. Di nyɛla ti yɛn a ti yɛn pali ti nyin pali ti ni imaani, a yɛn pali ti nyin pali ti zuɣusuŋ palibu. N Duuma Naawuni, n dan yaa naa mini o bihi ni o yaansi Naawuni tuɣim ba ti ti. N yab kuɣ naa ni yuɣ kpamba zaa Naawuni tuɣim ba ti ti. Yaa naa bihi ni o yaansi Naawuni guli ba. Kuɣ naa ni a yab m-bala, o mini o nyaaŋa Naawuni guli ba ti ti. Ti bela Gukpɛɣu, Gukpɛnaa mini o kpamba. Kpɛm mini o kpamba, buɣulan ni o kpamba, gumanaanima Naawuni sɔŋ ba, ka kpaŋ ya yi maŋa, a mini nir yi pa zabili, yi bi zabiri yili zuɣu. Yi ni zabiri shɛm ŋɔ maa, yi di suɣilo ni taba. Tindaan zabili bi viɛla, di nyɛla satahiŋga, ka nyɛ pɔhim piligiri ya. Di zuɣu n Duuma Naawuni, tindaan zabili maa Naawuni kum li, Naawuni gbarigin li, n Duuma Naawuni lirim biɛhigu daashili. Ti manim bɛn beni ŋɔ maa, kpaŋmiya yi maŋa. Yi lɛbi tarimba, yi ni dɔɣi nanima, yi lɛbi bɛn ʒi, yi ni dɔɣi bɛn mi, yi lɛbi faranima, yi ni dɔɣi liɣirinima. Naawuni niŋmi ya lala. A yi yɛn duɣi bindirigu ti a yidana bee ka a yɛn duɣi ka o liɣiri ni, di niŋdi li ka yiini yila, o ku tooi di li. Di kaani dundɔŋ ka yiini yila, a yi kali dundɔŋ mi o ku tooi doni. Di zuɣu Naawuni pahimi ya suɣilo. Naawuni ni ti mali yɛligu yɛra, amaa n lɛbi tarima. Ŋunkam ti tooi mali yɛligu yɛra, amaa n daa lɛbi tarima. Di zuɣu kpaŋmiya yi maŋa yi lɛbi tarimba, yi dɔɣibu ni yi wubisibu zaa, ka dɔɣi binsi yɛn gbubi tiŋgbani ŋɔ. Toondan kam a yi bi di suɣilo, di yɛn wumami. Kpaŋmiya yi maŋa kpamba ŋɔ ka yi gba di suɣilo. A yi bi di suɣilo, so na bi niŋ suɣilo ti ya maa, ni daa niŋ suɣilo nti kpiɣi m maŋa, di na bi niŋ. A kuli niŋ suɣilo a bukaata n-yɛn mali. Alkur'aani siɣisibu yɛtɔɣa di nyɛla bin titali. Ŋun kam zaŋ o nuu timna m-bɔri Kur'aani maa dahalibarika, dama Naawuni zaŋ li ti o mini o yaali. Naawuni tim ti zuɣusuŋ, dama Naawuni tim ti zuɣusuŋ, dama Naawuni ti bihi, ti yaansi, Naawuni tim ba baŋsim. Kamani o ni buri jina mini sani yɛli ni o ni zaŋ o nuu tim miini nti kani ka bɛ booni o yuli. Naawuni chɛ ka o tim maa ka di viɛla. Naawuni sɔŋ mo. Chief Director ni beni ŋɔ ka di nyɛ ka o council beni ŋɔ ka o mi lahi nyɛla ninvuɣ so ŋun mali kpambi bɛn yɛn ti o yɛtɔɣa ka o deei, amaa kpaŋsi Naawuni suhibu ofiisi maa ni. Bɛ bɔrimi ni bɛ cham zabiri puri ni hali ka bɛ ti ʒira chɛri puuni ni a ti ŋmaai woligi gbansɔri yɛtɔɣa. Di zuɣu suhimi Naawuni, Naawuni ni ti a nasara, Naawuni ni ti a nasara, dama a ba n-nyɛ zaa mi o. Ka o ʒiya la, a mini shɛli daligu ni yiɣisi shɛm ŋɔ maa, a ni yɛli shɛli ŋɔ maa, makara chani din puuni dini n-kpɛm gari dɔɣim gba, classmates kpɛm gari dɔɣim. Dɔɣim lala maa zuɣu, a ni tooi yiɣisi n-karim a lan pali naba o ya. Doctor Peliga nim beni, Saŋdarigu Zaŋgɔnaa nim beni, Naawuni ni sɔŋ a. To tinim mi bɛ ni yi kali kanna, dini ka bɛ kaani nayili kɔŋ ba ka ti yɛn ni bɛ ʒiɛmdi kuliga ka kuligi bɛ laan la, kamani alaafee wan nim m-bala. Alaafee wan wani di di ʒɛm ya ti gba n tin tooi wuhi a ni a doli ŋ-ŋɔ polo ti du ko dɔriko shɛli din bi yɛn chɛ ka a lu bɔɣili ni. Dalibo benimi ka chɛ ko dɔriko. Dalibo ka ti yaannim daa gɔhiri la. Zuŋɔ ŋɔ ŋuna di nyɛla ma bi bembiɛli mi ka ti loori guuna ti du, amaa di daa nyɛla dalibo. M ba na kɔhi naa nim ninkura ni wubisi ba maa bɛ nim mi. M ba na kɔhi naa yɛr o ni o ba daa yɛr o ni kadama dee bɛ bi tuhiri mahim soli ti ʒiina. A tuhi mahim soli ti ʒiini wuntaŋ ka a ʒi maa. O nyɛla Naawuni ni pii shɛba, o yɛltɔɣa kam zaa nyɛla aayanima, di zuɣu Naawuni chaŋ ti zaŋ tum tuma. Di kul zaŋdi niriba maa wuhiri niriba maa ni yɛn tumla taali karili n-ti a zaŋgu tambali ŋɔ beni, Alhaji Bala zaŋgu Bala lana m-bala nti pahi n kɔŋko yuli a Mr. Rauf ŋun nyɛ zaŋgu development naa di zaaha pahi ʒii maa puuni. Ti yɛn zaŋla kpe ka ti salo lahabali Ni Covid restrictions zuɣu Chief Imam ti notice ti bɛ yɛn puhi jiŋa paaki kara ni ti yɛn puhi la ti zaɣa noo jiŋa ni di zuɣu di yi gbaai dabisili ka Shehu Dalihu Abdulmumin ka o gbaagi dabisili ka yina ti ti announcement ti ni puhi jiŋli Ti ni ʒi shɛli polo ŋɔ, lala dabisili maa ti ni dii ye clearance maa ti ni announce dindaan shɛli ti yɛn puhi jiŋli maa. Tɔ! Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, ti yɛn labila n-yɛm zaŋ o limam sani ka o ti kpali adua ka ti yiɣisi ʒii maa. Regional, zaŋ chaŋ regional chief limam ti yɛn yɛli yɛltɔɣa maa. O suhigu maa ni suhi ti ŋun kam ʒini n-niŋ tafsiiri yuuni ŋɔ, Naawuni zaŋ di dahiri barika ti tiŋgbani. O yi ŋun kam ʒini luɣili kam, a kɔŋko a niriba ayi n-ʒi a sani, niriba ata ka a niŋdi a yɛri Naawuni yɛltɔɣa maa, dama Naawuni deei li ka zaŋ di daanfaani m-pini Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Excellence o mini o vice Doctor Mahmoud Bawumia. Naawuni niŋ lala ti ti MP nim zaa, Northern Region ŋɔ MP nim zaa, Naawuni ti mali nangban yini. A nyɛla majority bee a nyɛla minority, Naawuni mi ya, Naawuni laɣim yi zaa. Ni lahabali lahi yi Shehu Daligu sani na ni di suhuya n-ti Shehu Dahmani, Honourable Dahmani, dama Naawuni sɔŋmi o. Maana MP nim ban kam be Tamale ŋɔ bɛ nyɛla zaɣ yini n duma Naawuni lirim bɛ daashili. Ninvuɣ shɛba bɛn nyɛ voters. N vooti n piiri ba ka bɛ chana. A yɛn tim tumo, a bi bo ŋun tumo maa ti yɛli, a yi bi ti ma liɣiri a ku tim ma. Di yɛli MP a yi bi ti ma liɣiri n ku voota. Zaɣ biɛɣu n-nyɛ li ti di saɣindila bini maa n-chani maa. O yi ti deegi ka di nyɛla o daa paŋla liɣiri maa, o ku tooi tum tuma maa. O yi deeri binshɛɣu maa o yɛn zaŋmi yɔri o ni daa paŋ laɣ shɛli ti ni ya ka yi tim o la. Yi mi di tim o la lɛbiginsim zuɣu. Di zuɣu kpaŋmiya yi maŋa yi bi yihili yi tiri ni ka bɔrila tiŋgbani ŋɔ. A yi bɔri tiŋgbani a tiŋgbani, to Naawuni ni ti a binshɛɣu din yɛn chɛ ka a be a tiŋgbani maa ni. Naawuni zaŋ suhudoo niŋ ŋunkam ʒini tudu dibanu ŋɔ, ka ni ti Dagbaŋ n-niŋ tafsiiri Naawuni di yɛn di zaa. Naawuni di yɛn di zaa n-zaŋ li mahi tiŋgbani ŋɔ ti ti, ka ti tum ti ti a tariga, ka ti dabisa ti paai ka ti chaŋ. Ti mi chaŋ ti bɔrila yili shɛli din nyɛ a nambɔzɔhigu yili la. N Duuma Naawuni, sokam Naawuni ti zaŋ ti niŋ nambɔzɔhigu yili maa ni. Rasuulullah dahalbarika. Alhamdulillah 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 ti paɣa ni Naawuni tamla ti shɛhi dalihu o daa pilila yino ŋɔ ʒii ŋɔ ni bisimilahi tuŋ ŋɔ ka ti palli ni alhamdulillah di zuɣu ti zaaha paɣa ni Naawuni lala maa O mi daa doo kpeeni nyɛla o suhi aduwa din mali aliheri ti sokam ka yɛli ni ti suhi Naawuni Naawuni tahi ti yuui niŋ ti saha ka ti zaaha mali alaafee di zuɣu ni Naawuni tahi ti yuui niŋ ti zaaha mali alaafee Naawuni tahi ti yuui niŋ ti saha ka ti zaaha ni'ima shee ti zuɣu. Ka alibarika shee ti zuɣu. Yuun la ŋɔ zaa sam san ban kam zaa sam ni duba ni naan ta yuun la ŋɔ ka sam la vuui bi zuɣu ka ti yɔsi sam maa zaa na ka chaɣi ti mali ti laɣim maa din yɛn tumdi tuma dee din yɛn niŋdi daabilim maa ni o naan niŋ lala ti ti nachimba ni o naan sɔŋmiya ni o naan zaŋ laɣ kara niŋ yi nuu ni ni o naan niŋ lala ti Paɣasara ni o naan sɔŋ ya. To ti manim ŋɔ maa yaa alibarika goli m-bɔŋɔ. Noli ni bɛ zaa bɛ kɔŋ ban paŋ bɛ bi gbihira. Bɛ niŋdi o ni di o Naawuni yom ba di samli. Ban mali bihi ni o naan niŋ alibarika niŋ. Ban ka ʒishee ni o naan ti ba ʒisim. Ban mali ʒishee ka dɔɣim kani ni o naan ti ba zuliya din mali alibarika. Bɛ ni gbubi shɛm maa laara be di puuni di o naan sɔŋmiya. Ti daa doo kpɛri bela ti nanim ŋɔ zuɣu. Bɛ ni be tiŋgbana ŋɔ ni ka suhudoo beni. Di zuɣu ti nanim maa N dama naan gbubi tiŋgbana maa tiba. Member of Council of State maa o be kpɛŋŋo ti suhiri aduwa tiri o o ni ʒi shɛli maa dama naan sɔŋ o di ʒili dama naan sɔŋ o ʒibu o ni taba maa ban zaa be kpɛŋŋo dama naan sɔŋmiya Lamashɛɣu Nakuhana ʒi kpɛŋŋo dama naan sɔŋ o Yɛm Lamashɛna dama naan mali o tiŋgbani maa ti o Asibaasi ŋɔ o niŋla suuna o bi yɛli ma suuna maa ka n tim ni bɛ ti puhi o Ka bɛ chaŋ bɛ chaŋmi puhi o ka o niŋ suuna ka o yɛli o ni nyɛ o ni niŋ suuna o bi tooi yɛli ma lala maa bɛ deei liɣiri ŋɔ ti ti ma ka n niŋ aduwa ti bia maa ni o Naawuni zo n bia maa di zuɣu n yɛli ma o bi Naawuni pam di zuɣu n ti niŋ aduwa ti bia maa ni o Naawuni zo n ŋɔ ka niŋ alibarika niŋ bia maa ni ti ni dɔɣi bia shɛba maa zaa ni o Naawuni guli ba ni o Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ ni zaamani baŋsim ni o Naawuni baligi li ti ba tɛsi kam ka bɛ yɛli sabi ni o Naawuni chaŋ bɛ sabi niŋ ka tari Yi daa wumya kamani regional minister o ni yɛli ni baŋsim bɔbu din viɛli shɛm o mini Sheikh Dalun daa be class bɛ ni daa beni maa ka yɛla maa chani dede di zuɣu bɛ zaa bɛ ni dɔɣi bi shɛba bɛ naan chaŋ bɛ di bi fali bɛ naan zaŋ baŋsim maa di bi fali di zuɣu Sheikh Dalhu di bi naan tahimi o litaafi tooni di bi naan tahimi o hazaaka o ni yɛli shɛli kam zaa ha yuun na Naawuni chaŋ o yɛli din gari lala, amaa o ti anfaani pam ka di be Suuratu Yusuf puuni ka o yɛli ti, Ban ka zaa bɔri anfaani maa, ŋun doli jiŋla nti nya li. O yɛli li maa ka a ʒiya ka bi doli a ku nya li, a ku nya anfaani shɛli mi. Di zuɣu Naawuni naan chaŋ ti doli ti nya anfaani maa. Doo Naawuni deem o daadua, ti nanima maa mini doo Naawuni sɔŋ ba. Tiŋgbani zuɣulana President o mini o Vice Bɛ maa mini o ni bɛ naan mali bɛ zaamani, ni bɛ naan guli ba, bɛ ni zaŋ leei shɛli zali ni bɛ naan pali ba. N yɛbu ni kpɛma, n yɛbu ku kpɛna, ni bɛ naan gbubi tiŋgbana ŋɔ ti ba, ni bɛ naan nyaŋ bɛ tiŋgbana maa, ni bɛ naan niŋ alibarika, ni bɛ naan di tahi tahi shihi hankali na, ni bɛ naan niŋ lala ti ti. Ti mi zaa nyɛla dibaayi ŋɔ, ba bihi pam ka alaafee ka bɛ do ashibiti, ban ka alaafee maa ni bɛ naan tim ba alaafee, ban ka alaafee ka do ashibiti ni bɛ naan tim ba alaafee. Ka ti lahi nya yaha, ti ma bihi pam yaha Ban be sarika ni ka di pala bɛ tumla taali shɛli ka bɛ mini ban tum taali maa zaa ka bɛ laɣim ba niŋ. Di zuɣu ban be sarika ni Ka bɔri faako maa di bi lahi tim ba faako, di bi lahi tim ba faako. Ti mabihi ti lahi bɔri sakom, nanim maa bɛ tiŋgbana maa di bɔrila saa, di bi lahi tim sakom din mali alibarika, di bi lahi gum ti ni pɔhim biɛɣu kam ti yɛn kana, pɔhim maa di bi lahi guli ti ni la, ti ya maa di bi lahi guli li, di bi lahi guli ya maa. Ban mi yi ka tinsi kana n-kana ti nya siɣisibu ŋɔ, di bi lahi labisi sokam zaa yiŋ ni alaafee, di bi lahi niŋ lala ti ti. Fatiha. Gomnanti kpamba ban ʒe zaashɛhi mini Naawuni tiŋba suɣulo. Dama kpɛm kam o bi ŋarila o bi lɛbila ti kura na o beni bi turimi ma Naawuni malim ba. To ti nanim maa ni ti naai doli ti ba Bɛ naan sɔŋ ba, bɛ tiŋgbani maa ni bɛ ʒi shɛli mi ti ma naan sɔŋ ba di ʒibu. Bɛ ʒi shɛli mi ti ma naan sɔŋ ba di ʒibu. Bɛ mini bɛ kpaliba maa bɛ naan kari tashi hankali bɛ tuma. Naan chaŋ bɛ yɛli kpambaliba maa ka bɛ gum. Naan chaŋ kpambaliba maa bɛ yɛli naa maa ka bɛ gba gum. Bɛ naan tim ti suhudoo. Salaatil Faatihi. To sai da su haduwa ti alhaji wangwan o mini o dapala jamila di bi naawuni sɔŋ ba di bi naan tim ba alaafee ni alhaji wangwan o ni yɛli shɛli kam zaa naan chaŋ ti wum ka zaŋ ti tuma di naan zaŋ o guli gu o o chandi ni o lamla zaa di naan guli o ŋun chɛ dali o mi o naan deemi o daadoo maa a o suhu ti sokam di naan deeni li faatiha. To ti mi mali shili ni ti po chuɣu ti chuɣu maa di lahi mali li ti ti zakatul fitri bɛ tooni di lahi nyaŋ li ti ti di lahi niŋ ti di lahi tim ti wadata din yɛn yihi zakatul fitri maa chuɣu maa wadata din yɛn po chuɣu maa ni aliheri di lahi sɔŋ ti fatiha. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق أول هاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رمضان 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 يا حبيب. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengahili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozubo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Annabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Diliya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu.